Hnub no peb tuaj ua si saib tsiaj na. Tsiaj mas coob tiag tiag na. Tsiaj mas coob tiag, xav noj tus twg los tau na. Tsiaj coj kauv ntxim nyuaj. Cov me nyuam dhau loj. Tus no Meskas hu ua hawk deer. Tus no hu ua tsib taug. Tsib taug. Mas tsab. Es cov txaij txaij, tus txaij yog tsi? Tus txaij ko, tus ko lawv hu ua kuas, tsis kuas xais os, tiam sis tus ko tus txiv os, tus ko tus txiv, tus no tus maum. Tus ko tus thaw. Tus loj kub ntsa tshaj yog kuas paj, kuas lwj. Koj tias tus no, tus no yog dab tsi no? Tus no, tus no ces Nplog hu ua fas ne. Nplog hu ua fas no, Hmoob hu ua kauv. Tus dub pw tias. Tus tom koj mus lwj. Tus no Meskas lawv hu ua mas tsab. Lawv hu ua ib co ib lub npe lawv hu ua. Hnub no Vam Nres no lawv coj neeg, coj me nyuam yaus tuaj saib coob kawg li na. Vam Nres no. Thaum ub na, thaum ub mas muaj cov nab loj tas zog. Tab sis mas nim no cov nab me me ais yom. Lawv pub qaib ciaj, pom rhees tus qaib ciaj no nti nyob saum ko ib tsim nab tawm los xyuas. Cov phawj. Cov phawj los? Tus no tus khoo, cov no pub tsis tau ntse, tus ko pub ntse. Es tus loj loj dub dub tiag. Tus tom ko yog mus lwj yam, tus ko yog lawv hu ua kuas paj. Loj plaws, teb chaws Nplog thiab hauv Axias kuas nkaus loj plaws. Yog kuas xais, kuas ntaus, tsis kuas xais na, kuas ntaus. Kuas ntaus, cov ua teeb teeb ko ces ua rau. Tsis tau. Kuv no tau zoo thiaj mus khuab laj kab tuag. Thiaj kub mus khuab laj kab tuag. Ua, ho lawv tsis pub mus los? Tsis pub mus, los. Es kuv rov qab tawm mus tom no xwb. Kuv rov qab tawm mus tom no xwb. Koj ces tsis rov qab los mus tom no. Ntshe tiam tas lawv thiaj tsis pub mus mas yom. Es tus tom no yog dab tsi? Tus ko tsis mus, tab sis tsis tau muaj kub os. Tus ko tus maum xwb. Tsis tau muaj kub tsis mus thau. Peb mus saib tsov thiab mus saib qaib na. Ntawm no kev los lawv tsis pub pais lawm na. Rov qab los mus. Hnub no lawv coj me nyuam yaus tuaj si coob kawg na. Koj tias Meskas yuav muaj phem li cas los muab tshuav na, los txhob tshuav tau tawm dav xwb. Nyiaj ntau thiab ib tug neeg no kaum phav no. Yog neeg pom tas zoo ntshe neeg muab caum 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 caum. Koj xav noj qhov. Nplog yog hoob kas no. Nplog ces tso kav cuaj, nyob nrad, es lub loj. Nrad no yog hoob kas Amelikas nyob no. Lub xya li no tseem muaj luag puas tau tawm txog cov ub no. Leej twg? Muaj lub tuav kev tuaj kawm cov ub. Tsis lam muaj dej tsis muaj vaub kib li yom. Vaub kib muaj, nyob hauv ko ib tsis nkaum, nkaum qab, nkaum tus nplooj qhua nkaum qab dej. Ub, tsis pom tsis tas. Ub, tus xav pab pum koj cov tsiaj no. Ntau ntawm nej los coob heev no, tsis mas tsis pom, kuv tsis txog tsis tau qab pom pab ua tau kom maj tab tham na, los tsis tshua xom cai qhov leej ua xom xav na, xom cai qhov mas npav tsiaj coj mus tso tse, tso no rov tso tus maj xaj na. Ces leej xom xav ua tsiaj no neeg tuaj saib no lawv tsis tshua xav cai. Lawv cov nyiaj yuav zaub mov no cov tsiaj noj twb tsis muab cov nyiaj ua tib neeg tuaj ntag tuaj saib no yuav. Lawv cov nyiaj yuav mov noj thiab cov nyiaj ua a xa xa mas tuaj ua pab no. Es cov nyiaj lawv tuaj saib no lawv muaj cas tas? Nyiaj no ces tej zaum yog ib qho me, ib qho me tsis yog ib tus percent. Tsis ua peb cov nyiaj li lawv muab them. Saib mab dais. Peb mus saib mab na. Tsis muaj txog. Thaum ub mas tsaug muaj ntau ntau tas zog li os. Tab sis nim no tsis tshua muaj os. Thaum ub mas tej co mas tej co tsov loj loj. Nim no tsis muaj. Tsov los kuj coj tsov mus tso thiab los. Ntawm no yog dab tsi? Ntawm ntawd no tuaj hauv kam las kab tham thi. Xais vaj khw vaj npau suav. Tuaj pem xoom xav no xwb, lawv qab tuaj yog ntawd na. Tuaj peb saib tsiaj. Hnub no mas ntev no tab sis peb tsis noj os, tab sis peb tuaj ua si. Ntawm no, ntawm no. Peb saib dais. Hab na hab no. Mov no noj tas tsis tej thaum tsis them nyiaj ces kuv mus tseem nrog lawv sib. Yog tsis them nyiaj. Ib co mas ib yam ib co lawv noog dab tsi? Haum vaj. Haum vaj los? Ib yam ib co lawv noj mas lawv tsis yog cov phab nyas no lawm ces lawv noj ces lawv them lawv xwb ces lawv noj tas lawv tsis tau them li mas. Tus no yog tus dab tsi no? Noog aum vaj na. Noog aum vaj no. Nplog no kho kho kham. Nyob siab siab li tsis pom li. Siab siab tsis pom zoo li es nws ya nyob siab dhau lawm. Thiab tsaus tsaus tsis pom tus noog zoo li no. Meskas lawv hu ua hornbill. Wb mus saib cov me nyuam tsov hwj ntawd. No sib nws hwj, wb mam los, wb los mus saib mas, wb mus saib. Saib cov tom no, saib cov tom no. Tom koj wb mam los saib mas, tom koj ob niag noog Sula Crane, ob niag noog loj siab siab ntev ntev. No khiam. Qhov twg? Qhov no tsis muaj dab tsi los? Koj tsis pom tus o ne, qau tim koj los? Twg na? Tim koj, koj tsis pom tus o qau tib pob tau tau tim koj. Tsev nab mas. Tshuav ib tug no ua tshuaj los? Lawv muab txev tim tas, lub nkuaj, ua kib, ua kib coob kawg, tshuav ib tug koj muaj txog xya yim tus lawm ho. Mus saib dab tsi no? Miv qus. Mab, mus saib ze tsis pom. Mab los tsis tau pom mab dua li a. Pom tom neeg a. Ua yog tus plas ne. Tsw qab, koj saib no, tsw tsw qab, tsw ntxhiab tag npaum. Tsaug zog tsis pom. Pom tus me nyuam tsov hlwb taub hau tsw tsw tim ko, mau mau tim no. Koj pom a? Mab tsaug zog mab pw, koj tsis pom pw pw hauv lub tsev. Ua yog no lawv yuav pais pub cas no? Pub Tus no tus ngam, tus ngim dab tsi a? Ngim ub. Tab sis tib so tsis yog, tus no yog ngim ub lais. Ngim ub lais no. Qhov no hauv xom xav no tsis muaj tsi yom. Mus saib cov tod hu cas na. Ob tug crow, Sula crane, tus no cov magpie. Cov no yog dab tsi? Noog dab tsi? Noog dab tsi ne? Noog dab tsi, noog kas khem. Es lus Hmoob? Lus Hmoob ces yog noog tw ntev thiab, noog kas khem. Tw ntev. Pub kab no. Muaj cov me nyuam dav ces coj mus ywg pub nram ub tas tsis pom. Coj mus tso. Twg? Thaub kas thaub dub. Twb tsis pom. Twg? Coob yam, saib plab rau. Tsaug zog os. Ntsoov ces ib teg kuj lawv tuaj saib. Vim pab. Lawv muab ntes dab tsi ntes?